Ég ætla að taka nokkur, ég ætla að taka svona 1 eða 200 frumsami lög eftir sjálfan mig. Nei, já. Bara grín. Ég ætla að spila smá bítla sirku, stutt, já. Þetta var bara stutt. Það var nú ekki leiðanlegt. Við höfum einmitt notast við bítlagull á þér hérna í þetta. Nú það. Já. Þú snill? Já, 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 gerföl. Já, þá hefst þetta bara. Thank you.
þetta meira ruglið með Björn Thoroddsen, takk hjá alveg fyrir þennan leiðandi hlutning, ég var alveg hársbreidd frá því að henda þér út, þetta náttúrulega ómennst Þetta fyrir líka fagmaður, ha?